Ça va? Après vous avoir présenté plusieurs recettes que j'avais préparées pour les repas du فطور de Ramadan, place aujourd'hui aux douceurs avec cette soirée ramadanesque et ces délicieux mets si joliment présentés. Alors, il y a le محلبي traditionnel, les cigares aux amandes et une بسبوسة extrêmement fondante. نجوزو دركا نشوفو واش نسحقو في هاد الوصفات. Pour المحلبي لازم لنا ريتلة تاع الحليب، 5 مغارف كبار تاع الفرينة تاع الرز، 4 مغارف كبار تاع السكر، نص كاس اتاي تاع المزهر ولا 50 مليلتر. Pour البسبوسه لازم لنا 3 حبيبات ولاد الدجاج، نص كاس تاع السكر، كاس تاع الحليب، نص كاس تاع الزيت، كاس ونص تاع الدقيق الرطب، نص كاس تاع la noix de coco râpée، un sachet de levure chimique، du zeste de citron. Et pour le sirop لازم لنا 2 كيسان تاع السكر، 4 كيسان تاع الماء et une tranche تاع القارص. Pour les cigares لازم لنا 150 غرام تاع اللوز، 30 غرام تاع sucre glace، مغرفه صغيره تاع le glucose، مغرفه صغيره تاع الزبده ولا la margarine، نص مغرفه صغيره تاع القرفه et le zeste تاع التشينا، et bien sûr المزهر باش نبلوها، والسمن ولا الزبده دايبه، et les feuilles تاع الديول. نسبقو نوجدو المحلبي. حطيت الحليب فوق في une casserole فوق النار، زدت من بعد السكر مع الفرينه تاع الروز. انا الروز je le prépare à la maison، ما نحبش نستعمل تاع الشريان، mais sinon vous pouvez utiliser هادوك اللي يتباعوا في le commerce، c'est aussi bon. انا نشلل الروز ومن بعد نشفو ونستعمل، بعد نرحيه، نرحي des petites quantités، كل ما نجي حندير المحلبي نرحيه ونستعملو. Voilà، كيما شفتوا قاعده نخلط à tout petit feu، il faut surtout pas s'arrêter de remuer حتى يعقد كيما راكم تشوفوا. من بعد نطفي على النار. Voilà، كي يبداو هكذا les bulles يطلعوا نطفي على النار ومن بعد نزيد المزهر. Voilà، تقدروا ديروا اكثر ولا اقل، واللي ما يحبوش المزهر تقدروا même ما ديروش كامل، يعني ça c'est facultatif. Je mélange bien, voilà، ومن بعد je verse في les ramequins. Voilà، كي يبرد نغطيهم ب le film alimentaire ونحطهم في le réfrigérateur pendant minimum 3 سوايع، يعني c'est un dessert qui se consomme froid. نجوزو دركا البسبوسه. نسبقوا نوجدوا le sirop parce que لازم يبرد. Dans une casserole حطيت الماء، moi j'ai préféré mettre de l'eau bouillante pour gagner un petit peu de temps. زدت من بعد السكر، j'ai mélangé avec une cuillère باش ندوب هذاك السكر، ما يقعدليش، ما ديرليش une masse au fond de la casserole. ومن بعد زدت القارص. Voilà، كي يبدا يغلي نحط، نخلي النار à feu moyen ونخليه يعقد pendant 10 minutes. Voilà، دوك نجوزو نوجدو le biscuit. حطيت dans un saladier ولاد الدجاج مع السكر ومن بعد زدت الحليب والزيت، malheureusement راح لي هذاك le passage. ومن بعد نزيد كامل les poudres، زدت le zeste de citron، la semoule bien sûr كنت سيرتها من قبل، la noix de coco râpée et la levure chimique. نخلط كامل هاد les ingrédients pour avoir un mélange bien homogène. ومن بعد je racle les bords avec une maryse de cette manière, voilà. ومن بعد je verse le tout dans un moule que j'avais préalablement beurré et fariné. من بعد نطيبها على 180 درجة ما بين 20 و 30 دقيقة. Bien sûr كل وحدة تعس على حساب son four. Voilà، حتى تشوفوا لي باللي au-dessus ولا bien doré، c'est important. كيما راكم تشوفوا البسبوسه راهي طابت، تشوفوا la jolie couleur. درك غير نخرجها من le four directement نبدا نسقي فيها. C'est important que le sirop soit froid، pas du frigo mais à température ambiante، والبسبوسه تكون et le biscuit enfin يكون يغلي، parce que sinon ما يشرب لكم. شوفوا هنايا le sirop est très vite absorbé كيما راكم تشوفوا. La quantité اللي مديت لكم تاع le sirop يعني c'est la quantité idéale pour le biscuit. Voilà، vous suivez كامل les quantités اللي مديت لكم. Voilà، شوفوا راهي تشرب كامل، كملت كامل هذيك la quantité تاع le sirop، خليتها ومن بعد تبرد. انا طيبتها le matin et on l'avait consommée le soir كامل في السهره، donc elle a eu le temps تبرد وشربت مليح هذاك le sirop باش قطعتها. نجوزو دركا les cigares aux amandes. حطيت في le robot القرفه، le sucre glace، ومن بعد زدت اللوز. انا اللوز هنا حمصته légèrement، كاين اللي يقلوه mais moi je trouve que ça risque d'être un peu lourd، donc انا حمصتهم légèrement في le four. رحيت كامل هاد les ingrédients حتى ومن بعد تحصلت على une poudre très très fine. Voilà، شوفوا، زدت من بعد le glucose، c'est pour que la farce ما تيبسش. اللي ما عندهاش الجلوكوز يعني تقدر تستغنى عليه. Voilà، ومن بعد زدت الزبده اللي كانت à température ambiante، le zeste d'orange، هذا اضافه من عندي، c'est juste pour avoir un petit goût bien orangé مع قلنا هذاك المزهر. نخلط du bout des doigts هاد les ingrédients ما بيناتهم de cette manière، ومن بعد نبدا نزيد في المزهر. لازم تزيدوا غير بالعقل parce que يقدر يغلبكم ومن بعد هذيك la farce تجرى لكم وما تنجحش. Voilà، شوفوا كيفاش راني ندير انا. هاد la quantité كفاتني باش طميت كامل les ingrédients، ومن بعد عجنتها pendant واحد 3 4 minutes، voilà، باش كامل هادوك les ingrédients يعني ينسجموا ما بيناتهم pour avoir une pâte bien homogène. تقدروا توجدوها la veille وتخلوها dans un sac en plastique pour utiliser le lendemain. Voilà، شوفوا هنا راهي واجده. حكمت من بعد الورق تاع الديول. Voilà، شوفوا كيفاش ندير، نقسمها على زوج، نطويها على زوج pardon، ومن بعد نقطعها، ومن بعد نزيد نطويها une autre fois en deux ونقطعها pour avoir des quarts. انا استعملت les ديول، les feuilles de ديول تاع le commerce، تاع الشريان industriel، mais يعني تقدروا تستعملوا تاع الدار. Voilà، شوفوا هنا كنت كملت كامل le paquet. نغطيهم dans un plastique باش ما يبسوش مع الهواء. ناخذ من بعد un quart، ذوبت هنايا السمن، خليته برد، ما ديروهش سخون، ومن بعد je badigeonne كامل هذاك le quart تاع la feuille بالسمن، ولا تقدروا تستعملوا زبده دايبه ولا الزيت. انا نحب السمن parce que ça donne un goût particulier. Voilà، هاد l'opération c'est باش الورقه تاعنا ما تكونش يابسه، هكذا كي نلويوها يعني تتلوى، و même كي تتقلى elle aura une jolie couleur dorée. Voilà، il faut bien badigeonner كامل la surface de la feuille. ومن بعد نحكم un boudin تاع la farce. انا درت des cigares de 7 centimètres. Voilà، هكذا يجوني كامل. من بعد قد قد نوريكم l'astuce اللي ندير هذيك la pointe تكون تقابلني كيما راكم تشوفوا، من بعد je rabats les côtés. شوفوا، من بعد j'appuie bien باش من بعد يقعدوا، c'est-à-dire يشدوا هذيك la forme. ومن بعد نزير على les extrémités du boudin تاع la farce، ومن بعد نبدا نلوي فيها de cette manière. شوفوا كيفاش ندير ونقعد نسكب فيها، لازم تزبطوها مليح. Voilà، شوفوا هذيك الديول ما يلزمش تكون مرخيه، شوفوا كيفاش يلزم يكون مزبوط. ومن بعد ندير هذاك le mélange اللي وريته لكم déjà تاع الفرينه بالماء ونلصقهم. تقدروا ديروا كاع le blanc d'œuf، moi je préfère هاد l'astuce هادي. شوفوا كيفاش يلصقوا très très bien. ونحكم le premier اللي درتو ونقيس عليه، نقطعهم بعد un bout de papier وناخدو هو le modèle ديالي pour le reste des cigares باش يجوني كامل على يد وحده، c'est-à-dire que même si on est plusieurs à les préparer يجو كامل قد قد، ماشي واحد طويل واحد قصير. Voilà، نقيس toujours le boudin ديالي، je vérifie، ومن بعد نطوي. Voilà، شوفوا كيفاش ندير، toujours j'appuie sur les extrémités pour donner la forme et je commence à enrouler، ونزبط مليح باش ما يتحلش، باش ما يجيش مرخي. Voilà، شوفوا كيفاش نزبطو. ومن بعد ندير الماء مع الفرينه، mon ciment colle. Voilà، je vérifie، شوفوا يجي قدو. نكمل دركا كامل les feuilles اللي قعدوا لي. هاي ليك la quantité تحصلت عليها انايا، بهذيك la quantité خرجوا لي 44 حبه. Donc qu'est-ce que j'ai fait؟ Comme c'est quand même une grande quantité، حكمت la moitié et je l'ai congelée. Ils se congèlent très très bien، يعني من بعد تجبدوهم تقلوهم directement كيما وريت لكم البوراك، من le congélateur للمقله، والزيت لازم تكون moyenne. Voilà، كيما شفتو جاو كامل قد قد، ماشي وحده يعني ماشي واحد طويل على الاخر. C'est très important باش هكذا يجوا متحوفين كي تحطوهم في le plat de présentation، يعني هما وشباح. Voilà، درك انايا نكمل هادو نحطهم في le congélateur ونجوزو للقليان. حطيت المقله تسخن à feu moyen، ومن بعد بديت نحط فيهم. لازم يعني الزيت تكون سخونه، بالكو تحطوهم تكون بارده، sinon تشرب لكم بزاف الزيت. Voilà، شوفوا، ومن بعد كي يبداو ياخذوا la couleur dorée نقلبهم، يعني ما تكحلوهمش، لازم تكون، parce que déjà كي نعسلوهم يولوا un peu plus foncés. Voilà، لازم برك يكونوا dorés. شوفوا، من بعد نحطهم sur du papier absorbant. Voilà، دفيت العسيله ومن بعد نحطهم داخل العسيله، ما درت لها والو، ni مازهر ni rien du tout. Voilà، نحطهم directement، نعمر la casserole ديالي، je les plonge bien à l'intérieur، نخليهم يعني quelques secondes، ومن بعد je les débarrasse في le plat de présentation، ولا تحطوهم dans une assiette ومن بعد vous les transvasez في le plat de présentation. والعسيله ما يلزمش تكون سخونه، لازم تكون tiède برك، غير دافيه باش تكون يعني شويه خفيفه، c'est tout. انا شوفوا كيفاش جاو يشهيو vraiment avec une jolie couleur bien dorée، وجايين كامل قيس واحد، شوفوا كامل قد قد. Voilà, دوك نخليهم de côté. كي يبردوا مليح نغطيهم avec du film alimentaire ونخليهم de côté. هاي لك la jolie table ديالنا, c'est les enfants qui l'ont dressée. D'ailleurs, ce n'est qu'au moment de servir que je m'étais rendu compte qu'ils avaient oublié les serviettes, mais ce n'est pas grave, c'était à la bonne franquette. كيما راكم تشوفوا, يعني les enfants, il faut bien les laisser participer, ça les valorise. شوفوا البسبوسه كيفاش جات, يعني fondante, vraiment تذوب في الفم. شوفوا, vraiment très très moelleuse, تشهي, مشربه juste ce qu'il faut, ni trop ni peu. Même elle était équilibrée في السكر. انا كيما شفتوا درت نص كاس تاع السكر pour البسبوسه, donc مع le sirop يعني c'était idéal. وشوفوا المحلبي, يعني c'est l'incontournable تاع رمضان. احنا tous les jours, enfin à chaque fois يعني كاين في السهره, parfois même يعني je le prépare pour le dessert après الفطور. شوفوا كيفاش جا fondant, bien crémeux. وهاوليك les cigares, شوفوا كيفاش جاو يقرمشوا, يعني يشهيو. هذيك la farce avec le goût تاع les zestes d'orange, vraiment c'était une tuerie. جاو يشهيو, vraiment très croustillant, un pur bonheur. J'ai préparé aussi une salade بالتشينا والمزهر. J'ai saupoudré par-dessus un peu de cannelle, je n'ai pas rajouté de sucre parce que تشينا كانت vraiment حلوة سكر et puis il y avait déjà assez de sucre sur la table. C'est une salade qui apporte beaucoup de fraîcheur et qui est d'ailleurs la bienvenue. Je n'ai pas préparé beaucoup de choses, mais يعني j'essaye de varier. كما قلت لكم انا المحلبي كي نديرو في السهره toujours يكون حاضر et je peux faire autre chose, je peux faire des mousses ولا, mais لا كيما تشوفوا لاتاي والمحلبي دائما حاضرين معنا في السهره. وهذوك les cigares, واش نقول لكم, on s'est régalé. Et bien sûr, حنا كيما قلت لكم déjà, on est très jeu de société, donc on finit toujours nos soirées avec un jeu de société. Là, c'était le triomino. Donc هذيك القعده والضحك et les plaisanteries avec les enfants, c'est vraiment un pur bonheur. C'est هاد les moments هادوما qui font que les liens se resserrent et puis profiter, parce que je ne vous cache pas, أنا السهرة هذه تاع رمضان, ce n'est pas tous les jours. Je profite le week-end, je fais le jeudi et le vendredi parce que le reste des journées, c'est l'école, donc on peut pas يعني se permettre de veiller entre le travail, les enfants, يعني on peut pas se permettre. ان شاء الله la vidéo تاع اليوم عجبتكم. جربوا هاد الوصفات, على بالي ما راحيش تندموا عليهم, ورجعوا لي بالخبر في les commentaires. وما تنساوش الاعجاب والاشتراك بالقناه والضغط على الجرس باش يلحقكم جديد. Et surtout, pensez à partager mes vidéos pour en faire profiter le maximum de personnes. ونقول لكم صحه فطركم والى فيديو مقبل ان شاء الله, والسلام عليكم. مرحبا بك بيننا.